Tiene pa man cuantos días el mga traveling merchants para esta aquí na Artie Lim Boulevard, pero ya admití mga negosyante que menoraw di ila encontrada este año comparando del año pasado Hermosa Festival. Según kanila, uno na mga rason el transferida kanila desde na Petit Barracks para aquí na Artie Lim Boulevard. Mas a preferir según sila alya cerca na Fort Pilar, siendo alya manada mga gente ta anda ima entrada di ila mga venta. Sa Peter Barracks ang kwan doon. Maganda doon ang pwesto. Mga 3,000 hanggang araw-araw. Oo, 3,000. 5,000, ganyan. Según con mga negosyante, fuera na distancia caliente también según el sol na lugar. Cuantos sa mga traveling merchants, ya salen na otro lugar como Davao y Cebu. Y tiene hasta na fin del mes para puede ya lang vende aquí na Boulevard. Okay naman. Marami namang bumibili kahit logi. Cada año, según sila endereza na ciudad, llegar el mes de octubre para la Hermosa Festival, llevando con dila mga venta y producto desde na otro lugar como mga bag, punda, cortina, mga siembra, chinelas y otros pa. Crystal Amonia, Dateline Zamboanga.